Жаңа жыл құттықтап жіберсеңіздер. Ha, әуелі ме? Иә. Ha, жаңа жылдар құттықтасын. Мына жаңа жылда жаңа несібел болсын. Ес жапсаңдаршы. Бақытты болыңдар. Жаңа жылда жақсы. Жас достар көбейсін. Ағай туысқандар бірге бірігіп жүріңдер. Дендерің сау болсын, бастарың аман болсын. Көргендерің әрдайым жақсылық болсын. Асыларымыз ашық болсын, жүзіміз жарқ болсын. Өшір.